Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ uiˍ 27. Mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ, paw hkuˇ lonˉ hui leh Yuˇdaꞈ chaw hui ve awˬ hoˉ chaw mawˇ hui hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ jehˬ daꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hui yawˇ htaꞈ hpeh peuˬ hk'awꞈ nawˉ sheh veu leh, mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ lonˉ Piˉlaꞈ ve laꞈ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ shehˍ hpaˇ Yuˇdaꞈ teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ shu suhˉ taˆ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, hpu oˇ ve 30 htehꞈ htaꞈ paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ leh awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh k'awꞈ yuˬ laˬ leh k'oˆ ve, Venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ ngaˬ chiˇ aꞈ piˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ venˇbaˆ te peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui k'awꞈ k'oˆ ve, Chi ve ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e caˉ daꞈ le. Nawˬ ve kanˉ htaꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ nyi-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hpu oˇ ve htaꞈ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo baˬ keu taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ tawˆ k'ai leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awˍ peˍ ca nyiˉ pehˍ ve yoˬ. Paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ hpu oˇ ve htaꞈ yuˬ leh, Hpu chi lehˬ, awˬ suhˍ ve awˬ hpfuhˇ hpehꞈ ve pa taw, hpu tanˇ geh hkawꞈ daꞈ maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui jehˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tuˍ piˇ tuˬ, hpu oˇ ve htaꞈ yuˬ leh, muꞈ hk'u te shehˍ hpaˇ ve miˬguiˬ teˇ peˆ htaꞈ vuiˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ miˬguiˬ oˇ ve teˇ peˆ htaꞈ Awˬ suhˍ miˬguiˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, tcuh kaˍ paˍ Yeˍraˍmiˆ k'oˆ taˍ ve hk'e biˇ la ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hpfuhˇ k'oˆ cheˆ taˍ ve, chaw teˇ g'aˇ ve awˬ hpfuhˇ hpu 30 htaꞈ yuˬ leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ tawˇ piˇ taˍ laˇ ve hk'e, muꞈ hk'u te shehˍ hpaˇ ve miˬguiˬ teˇ peˆ htaꞈ yawˇ hui vuiˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ lonˉ mehˆ g'uˇ suhˍ huˉ chehˇ htaˇ, mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ lonˉ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ Yuˇdaꞈ chaw hui ve hkunˉ hawˉ hkanˇ yoˬ laˇ? tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yoˬ, nawˬ k'oˆ ve hk'e yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Paw hkuˇ lonˉ leh awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'oˆ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ. Oˇ htaˇ, jawˇmawˇ Piˉlaꞈ lehˬ, Nawˬ awˬ lawn yawˇ hui shaˉ hkiˆ hk'aˬ hk'e hkanˍ chehˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ kaˇ laˇ? tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ tawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ ve pa taw, mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ lonˉ anˇ jaˇ ve yoˬ. Pawehˇ oˇ ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ, htawnˍ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chaw chi ma ve nyi ma cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ lonˉ hpehˇ piˇ ve awˬ liˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, htawnˍ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ ve Baˍraˍbaˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui hpawnˬ daꞈ chehˇ htaˇ, jawˇmawˇ Piˉlaꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ pon a shu htaꞈ hpehˇ tcuh gaˇ le? Baˍraˍbaˆ htaꞈ laˇ? Maˇ heˆ k'o, Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ htaꞈ laˇ? tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ na nyi ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ hkawehˉ ve nyi ma cawˬ ve pa taw, yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ jawˇmawˇ Piˉlaꞈ shiˍ ve yoˬ. Peuˬ leh, suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw hk'oˆ lo yawˇ mui chehˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ miˇ ma yawˇ htaꞈ tawˇ chi hk'e shaˍ piˇ ve, Hteˇ ve cawˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ teꞈ chiˉ taˇ te. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ zuhꞈ maˇ ve awˬ hk'aw lo g'a tuꞈ hk'aˬ jaˇ peuˬ tehꞈ, tawˇ shaˍ feu piˇ ve yoˬ. Baˍraˍbaˆ htaꞈ lawˬ yuˬ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ, paw hkuˇ lonˉ hui leh awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chaw chi ma ve htaꞈ awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ lonˉ lehˬ, Chaw chi nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ hpehˇ tcuh gaˇ le? tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ na nyi htaˇ, Baˍraˍbaˆ htaꞈ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Piˉlaꞈ lehˬ, Hk'e te k'o, Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ na nyi htaˇ, Yawˇ htaꞈ laꞈ kaˍ hk'oˆ lo haꞈ pehˍ loˬ tehꞈ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ haiˬ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ te ve le tehꞈ na nyi htaˇ, Yawˇ htaꞈ laꞈ kaˍ hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ loˬ tehꞈ, yawˇ hui leuˉ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ kuˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Piˉlaꞈ lehˬ, yawˇ teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, shu duiˇ ehˍ shaˇ ehˍ te tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ iˉ kaˆ yuˬ leh chaw awˬ moˍ lonˉ mehˆ g'uˇ suhˍ laꞈ sheh tsuhˇ leh k'oˆ ve, Chaw chi teˇ g'aˇ ve awˬ suhˍ ngaˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ taˇ gaˬ la piˇ. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui te-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui leh ngaˬ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Piˉlaꞈ lehˬ yawˇ hui awˬ pon Baˍraˍbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ jawꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ tuˬ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ lonˉ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai leh, maꞈ yaˇ teˇ taꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ geh hpawnˬ la piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui yawˇ ve aˉ poꞈ htaꞈ k'ehˆ baˬ leh, nyiˉ ehˍ ve aˉ poꞈ zuhˬ ma yawˇ htaꞈ deh piˇ ve yoˬ. Aˉ chuˇ te htaꞈ yuˬ leh, shi uˉ tcuhˍ hk'e te g'aꞈ leh, yawˇ ve oˉ k'oˍ htaꞈ hk'awˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ laꞈ sha paˉ ve laꞈ sheh hk'aw lo lo taˍ teˇ taˍ vawˆ taˍ tcuh leh, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh leh k'oˆ ve, Yuˇdaꞈ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ, nawˬ awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh k'oˆ guiˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ ciˉ g'uiˇ hpeꞈ pfuhˍ leh, lo taˍ oˇ ve htaꞈ yawˇ hui k'awꞈ yuˬ leh, yawˇ ve oˉ k'oˍ htaꞈ dawˆ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˉ poꞈ zuhˬ ma htaꞈ yawˇ hui k'ehˆ baˬ leh, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ k'awꞈ fuiˉ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ tuˬ, yawˇ htaꞈ sheh k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui tawˆ k'ai chehˇ htaˇ, Siˉmonˍ meh ve Kuˇreˍneˍ venˇ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui yawˇ htaꞈ nyiˉ leh, Yeˍsuˆ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ tcuh ve yoˬ. Gawˇlaˍgawˇtaˆ meh ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ hui gaˬ la ve yoˬ. Awˬ meh oˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, Oˉ koˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˇ ve naˆ tsuhˇ hkawꞈ taˍ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ yawˇ hui yawˇ htaꞈ taw piˇ ve htawˇ, yawˇ lehꞈ nyi sheˬ leh maˇ dawˬ. Yawˇ hui yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu peuˬ htaˇ, yawˇ hui kuˇ daꞈ leh, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ yuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui oˇ kaˬ lo mui leh yawˇ htaꞈ shaw taˍ ve yoˬ. Chaw chi lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui ve hkunˉ hawˉ hkanˇ Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve liꞈ yawˇ hui bvuhꞈ leh, yawˇ ve oˉ k'oˍ awˬ hk'oˆ lo nehˉ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ geh teˇ geh chaw hk'awˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ htawˇ, laꞈ sha paˉ teˇ g'aˇ, laꞈ mehˍ paˉ teˇ g'aˇ, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu taˍ ve yoˬ. K'ai chehˇ laˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ leh, a shu yawˇ ve oˉ k'oˍ hiˆ leh k'oˆ ve, Bon yehˬ lonˉ htaꞈ te luˬ leh shehˆ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ te g'a ve chaw-oˬ, nawˬ awˬ to htaꞈ ponˬ piˇ-oˆ. Nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ k'o, laꞈ ka hk'oˆ lo yaꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Paw hkuˇ lonˉ hui lehˬ, liꞈ bvuhꞈ paˍ leh awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh, chi hk'a shuˍ shuˍ yawˇ htaꞈ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve yoˬ. Yawˇ hui k'oˆ ve, Shu htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve yoˬ. Yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a. Yawˇ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo yaꞈ laˇ piˇ sheˍ. Oˇ htaˇ ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yonˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ cuˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ peuˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ hui k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu taˍ ve chaw hk'awˇ nyiˇ g'aˇ htawˇ, Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ htaˇ kaꞈ taˍ leh, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ naˆ hoꞈ leh hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 3 naˍ riˍ hk'e gaˬ htaˇ, Yeˍsuˆ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh te leh, Eˍliˆ, Eˍliˆ, laˍmaˍ saˍbaˆtaˍniˆ tehꞈ kuˬ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ lehˬ, Ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma te nawˬ ngaˬ htaꞈ baˬ taˇ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo huˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ tawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, Chi hpaˇ lehˬ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ kuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ teˇ cawˬ haˉ g'uiˇ k'ai leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ muˬ teˇ maˬ htaꞈ yuˬ leh, ci ve awˬ g'uiˬ awˬ hk'aw lo tuˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, lo taˬ htaꞈ choˆ leh yawˇ htaꞈ taw piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Taˇ te sheˍ. Eˇliˇyaꞈ yawˇ htaꞈ ca htaiˍ hk'awꞈ la tuˬ leh naˍ, nyi taˍ shaˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ leh shaˉ cheˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, bon yehˬ lonˉ ve hpaˍ kaˬ lehˬ, awˬ na te leh awˬ hawˉ lo hk'a gaˬ nyiˇ hkoˇ tzuhꞈ sheˍ ve yoˬ. Miˬ hiˆ leh haˉ pui teˇ hpaˍ htawˇ hkoˇ sheˍ ve yoˬ. Tuˍ hpfuh teˇ hpaˍ hpaw sheˍ leh, suh taˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ awˬ to k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui tuˍ hpfuh hk'aw lo tawˆ la leh, daꞈ kehˬ ve venˇ hk'aw loꞈ e leh, chaw laiˉ g'aˇ yawˇ hui htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈ poˍ leh yawˇ geh Yeˍsuˆ htaꞈ shaw chehˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, miˬ heˆ ve leh hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ hui kawˆ jaˇ leh, Chi hpaˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ kaˬ a ciˉ vuiˇ kuiˬ lo yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ htawˇ chehˇ leh nyi taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, Yeˍsuˆ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la htaˇ, yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai leh, yawˇ htaꞈ te caˍ te taw piˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo Maˍriˆ, Maˍgaˍdaˍlaˆ, Yaˍkoˆ leh Yoˇsehꞈ ve awˬ e Maˍriˆ leh Zeˍbeˍdehˇ ve awˬ yaˇ paˍ hui ve awˬ e chi teˇ hpaˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ, Aˍliˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ Yoˇsehꞈ meh ve paw sha paˍ teˇ g'aˇ laˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ jawˇmawˇ Piˉlaꞈ geh k'ai leh, Yeˍsuˆ ve awˬ to htaꞈ lawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ piˇ tuˬ jawˇmawˇ Piˉlaꞈ tawˇ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yoˇsehꞈ lehˬ Yeˍsuˆ ve awˬ to htaꞈ yuˬ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ kehˬ ve hpa hpu yuˬ htiˆ sheˍ leh, haˉ pui htawˆ taˍ ve yawˇ ve tuˍ hpfuh awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo keu taˍ ve yoˬ. Tuˍ hpfuh awˬ hk'oˆ meuˇ lo uiˍ jaˇ ve haˉ pui teˇ shiˍ htaꞈ hpfuhˆ tsuhˇ taˉ leh k'oꞈ e ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu Maˍriˆ teˇ g'aˇ, tuˍ hpfuh awˬ g'uˇ suhˍ maˇ vuiˇ maˇ neˇ kuiˬ lo mui chehˇ taˍ ve yoˬ. Pawehˇ te tuˬ gu ve awˬ nyi peuˬ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi htaˇ, paw hkuˇ lonˉ hui leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ jawˇmawˇ Piˉlaꞈ geh hpawnˬ k'ai leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, heˍ puiˉ ve chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ teꞈ chehˇ htaˇ, shehˆ nyi peuˬ k'o, ngaˬ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ ca hk'awˇ yuˬ leh, yawˇ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ tehꞈ, chaw chi ma ve htaꞈ maˇ g'a ca k'oˆ piˇ tuˬ, shehˆ nyi hk'a gaˬ tuˍ hpfuh oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shaw taˍ tuˬ tawˇ piˇ-oˆ. Maˇ heˆ k'o, awˉ lawˉ heˍ ve aꞈ kehˉ awˬ hk'awꞈ nawˉ heˍ ve lehˬ leuˉ leh jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Piˉlaꞈ lehˬ, Nawˬ hui geh shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. K'ai leh nawˬ hui te g'a ve hk'e hk'a dehꞈ te leh shaw tcuhˉ-oˆ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui k'ai leh tuˍ hpfuh htaꞈ shu hpaw maˇ g'a tuˬ, haˉ pui shiˍ htaꞈ yiˉ tcuhˉ sheˬ leh, shaw shehˍ hpaˇ hui htaꞈ shaw tcuh taˍ ve yoˬ.